Ӗҫ коллективӗсен 6-мӗш спартакиадинче Елчӗк районӗнчи Труд хуҫалӑхра тӑрӑшакансем темиҫе спорт тӗсӗнче харӑсах малти вырӑнсем йышӑнма пултарнӑ. Мӗнле майпа ӗҫре те спортра та ӗлкӗрсе пыма пулать? Тупсӑмне шырама пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хуҫалӑха ҫитсе килчӗ. Хирти комбайнсене тинӗсри карапсемпе танлаштарма пулать. Техника шӑв-шавӗ ир пуҫласа каҫченех татӑлма пӗлмест. Эльза Германова агроном кашни саманта сӑнаса пӗлсе тӑрать. Акӑ хальхинче те эпир ҫитнӗ тӗле комбайн кабининчен тухрӗ вӑл. Вӑтамран пирӗн хуҫалӑхра пурӗ 1361 гектар шутланса тӑрать пулсан, пирӗн пӗрчӗллӗ тата вӑрҫа йышши культурисене кӑҫалхи вырма ӗҫӗнче 641 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле. Вӑл шутран пирӗн 295 гектар тулӑ тата 319 гектар урпа. Халь юлашки вӑхӑтра эпир мӗн пур урпа уйӗ ҫинче ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, юлашки гектарсем ҫинче ӗҫлеп. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан мӗн урожайность чӑнах та ытларах темелле, но мӗн тӗрлӗ уй тӗрлӗ парать. Кунта, например, ку уй пирӗн пит темле чаплах пулмарӗ, тепӗр саккӑрмӗш мӗнре полерех эпир 42 гектар, 42 центнер патанлашрӗ пирӗн вӑтам тухӑҫ ӗнтӗ. Паян Труд хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне пӗрлешӳре вӑй хуракансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗҫре кӑна мар, спортра та туслӑ коллектива хавхалантарса пыраҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра волейболла выляҫҫӗ, улӑп бассейна ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртусене те яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир 6-мӗш спартакиадӑна хутшӑннӑччӗ, ӗҫ коллективӗсен спартакиадине. Миҫе команда пулнӑ-ха унта, миҫе? Унта 20 команда хутшӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав 20 команда хушшинче эпир 4-мӗш вырӑна тухма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварма лайӑх, эпир 9 енлӗ ӑмӑртуран 4-шӗнче ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Ялти спорт вӑл коллектив пуҫлӑхӗнчен килет, конечно. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче хӑй те спортсмен пулнӑ, халь те вӑл спорт ҫине тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа вӑл ҫак ҫитӗнӳсене тума пултараҫҫӗ ӗнтӗ ҫак коллективсем. ГТО енӗпе те вӗсене ҫитекенни ҫук хальлӗхе. Акӑ Наталья Матросовӑна илер. Армрестлинг енӗпе вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Апла пулсан республикӑри чи вӑйлӑ алӑллӑ хӗрарӑм Елчӗкри Труд хуҫалӑхра тӑрӑшать. Хам профессипе техник-осеменатор хуҫалӑхра пулса ӗҫлеп. Тата халь 1 августран заведующий фермой. Дополнительно пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Ун пан хирте апат ҫитерме пулӑшатпӑр халь, ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. Кӑшта пулӑшмалла, ҫавӑнта каятпӑр. Ӗҫе йӗркес йӑла ҫук. Елчӗксен пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе тӑрӑшсан ҫеҫ ҫитӗнӳсем тума пуласса лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те ҫакна хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе вӗрентсе пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.